mweri 20 wa Mwania thenge riria barabara ciothe cigakorwo cierekeire Wang'uru Stadium kaunti-ini ya Kirinyaga kwaya gukorwo na muhatikano munene wa ngari barabara-ini ya kuma Keno guthie Sagana na niguo kunyihia muhatikano uyu ruhonge rwa waki barabara bururi-ini Kenha rukanyabara haria mwako wa barabara ino ukinyite na kuheana mwerekera nigetha kwage na uhigiku wa ngari haria kikero kia Wang'uru ndirenda no kuria andũ maguthie mwena wa Meru na Embu metikire kurumirira barabara iria ino ya kuma Hakeno ithirire Murang'a kaumirira Sagana maumirire Samson Kona aria maguthie Embu na Meru guthie mwena wa Nyeri no agerere njira ya iria itagwo ni andu nyoka ino ya kuma Gacharage guthie Uthaya guthie Nyeri hari baronge ya kuma Keno uthie Murang'a umirire Mukurwe-ini. Muikareri giti wa ene matatu gitaro-ini gia gatagati wa bururi Michael Kariuki akigana uria waki wa barabara nyingi gitaro-ini giki ugacirithetie mihango ya ukui. Ndio ona nijugua makite muno ringi ngigua andu makiuga ati turakomba muno na nijugua ikombwo biu twakirwo bara ithuĩ tuthie wega ciana igoka igere njira njega makirihaga ni barabara cirehete ukuria munene ogwata mieke ya biashara guko aigiriki makiurio kuoya mweke uyu kuhura biashara citiganite tuge barabara ino ri ni rateithia kaunti 8 kuma kaunti ya Murang'a ithie kaunti ya Kirinyaga kaunti ya Nyeri kaunti ya Embu kaunti ya Meru na kaunti icio ni kaunti 8 ciothe iria iratikendo barabara ino hari makiria ma kilomita 10,000 iria thirikari nene yakite cia barabara guku bururi-ini ino ya kuma Keno guka Makuyu guthie nginya Sagana na Marua ni imwe ya iria ihingurite gitaro gia gatagati na njira nene wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi.